Funda baba. Nina niwukhanya kwezwe, yithi lapho maNazaretha. Nina niwukhanya kwezwe, thina siwukhanya kwezwe. Niwumuzi owakhiwe entabeni ongesitheke. Umuzi owakhiwe entabeni ongeke uze usitheke. Asokhelwe isibani, sibekwe phansi kwesitsha. Siyaye sifakwe othini, sibakhanyisele bonke abasendlini. Njalo kuyakukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Amen. Amen. Njalo akukhanye ukukhanya kwethu phambi kwabantu. Amen. UJehova.